Hacia adelante, tenonde gotyo, ohai David Galeano Olivera. Hacia adelante, tenonde gotyo, siempre hacia adelante, tapiaite tenonde gotyo. No te detengas, aníke repyta peteĩ hendápe, y busca el futuro, ha eheka tenonderã, con fe, esperanza, optimismo y alegría, jerovia, temira'arõ, tetia'e ha vy'a reheve. Todo lo bueno está por llegar. Mba'e iporãvéva og̃uahẽ mbotaite. Mira siempre hacia el horizonte, tapiaitéke emaña arambe gotyo. Y camina hacia el éxito, ha eguata po'akatu rape rehe. Que este sea un hermoso día, kóva taha'e ára neporãmba jepéva, que concretes tus sueños, teremoañete nde kéra yvoty, que tu alma sea feliz, ne ánga taivy'apavẽ, siéntete bien y sonríe, eñeñandu porãke ha epukavy, que el amor y la bondad te guíen, mborayhu ha teko marangatu tanesãmbyhy, cada día es una nueva oportunidad, ñavo ára niko peteĩ juruja pyahu, para ser feliz, ne vy'apavẽ hag̃ua.